Nrhab koob fab tshaj plaws. Coj nej nce pais puag saum no na yom, nej thiaj pom nrad. Cov pob kws ces ntag yoov li no na. Kab tom no tsis tshua zoo heev na yom. Fab tshaj plaws. Kab tom no tsis tshua zoo heev. Cov pob kws ces loj loj lawm. Muaj muaj pob kawg thiab, ib tug no kam es peb tug me nyuam, ob tug me nyuam thiab na yom. Yus pais ntev ntev yus tuaj ces pob kws twb zoo no tag, los cov pem no los twb zoo li no thiab. Saib tias cov es kuv xub xub cog es puas tau siav no na yom, cov es kuv thaij rau nej saib es nws loj zog na yom. Ho cov no ces yog cov pob kws lig na, cov no ces yog cov peb tuaj nthua, kuv thaij rau nej saib, cov no yog cov lig os. Coj nej mus saib tias cov xub xub cog puas tau siav na yom. Kuv coj nej los txog tom kuv cov pob kws ntxov na yom, cov pob kws ntxov no ces nws siav siav los kuv tuaj txog no cas siav siav li no na yom. Twb muaj muaj pob kawg nkaus thiab yom, cov no yog cov zaum ib kuv tuaj thaij nej saib kuv hais tias kab no yog kab ntxov no na yom. Es siav siav lawm, kuv kab pob kws ces siav na. No yog pob kws qab zib os. Ces kuv mus ntais seb ntais tau npaum li cas kuv mam thaij rau nej saib os. Nyob zoo, tsam no ces kuv coj nej mus saib tias kuv ntais laib npaum cas, kuv ntais laib npaum no yom. Es lub kawm no kuj loj tsawv na ces ev mus ko taw ces tsis yog caij tsheb os, mus ko taw ces sab na yom, ces kuv ev tsis tau ces kuv ev tau npaum no xwb, kuv ntais laib npaum no. Nws yog thawj thawj lauj kaub es kuv tseem yuav coj pais noj thawj pluag xwb ntag na. Ces kuv ntais tau qhov no xwb os, ces kuv lam ev li no xwb, hnyav hnyav kuv mus tsis tau. Nws nce toj thiab ne yom, tsam ib ntsis mus tsis tau thiab ces kuv ev li no xwb os. Ces coj nej los saib hais tias kuv ntais tau npaum cas no, tau npaum no xwb. Ces kuv yuav ev li no ces kuv yuav pais tsev na. Coj nej los saib kuv ntais pob kws thiab coj nej los xyuas kuv cov pob kws li no xwb os. Sib ntsib dua lwm zaus nawb. Ua tsaug rau nej cov los saib thiab los caum, kom nej tau ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tau txais kev kaj siab os.